זאגן אפאר ווערטער בנוגע די הלכה פון בנוגע די הלכה פון פרוזבול, וואס די מנהג איז דאך ביי אונז מען מאכט א פרוזבול סוף שישית און סוף שביעית, ממילא איז עס נאך זאגן אפאר ווערטער אויף דעם. ס'דא אנהויב מיט שטייט אין שולחן ערוך אין סוף הלכות הלוואות שטייט דער אלטער רבי אם לא עשה פרוזבול בסוף שישית אם לא עשה פרוזבול בסוף שישית יעשה בשביעית עד ראש השנה של מוצאי שביעית. ער מסביר זיין וואס איז די כוונה פון אלטער רבי לא עשה פרוזבול בסוף שישית יעשה בשביעית? ס'איז נישט דער פשט, ס'איז פשוט, ס'איז נישט דער פשט אז דער וואס האט נישט געמאכט ערב ראש השנה א פרוזבול דארף אריינכאפן וואס פריער מאכן א פרוזבול יעצט ווייל ער האט נישט געמאכט, נאר אויף דעם דארף מען זאגן אז ס'איז פארפאלן, הגם אז אזוי איז נישטא קיין פארפאלן אבער דא איז יא פארפאלן, נאר די כוונה פון אלטער רבי איז אנדערש. וכידוע. דער טעם וואס דער אלטער רבי זאגט אז מ'זאל מאכן א פרוזבול סוף שישית, איז דאך דא א מחלוקת דער רמב ם מיטן ראש. דער הלכה איז דאך אז שביעית איז משמט נאר בסופה. שביעית איז משמט נאר בסופה. ממילא כל זמן שביעית האט נישט משמט געווען קען מען מאכן א פרוזבול. ממילא לויט אזוי האלט דער רמב ם, אזוי זאגט די בית יוסף פאר דער רמב ם. ממילא כל זמן אז ס'איז נישט געקומען ערב ראש השנה פון מוצאי שביעית קען מען מאכן א פרוזבול און מ'דארף נישט מאכן א פרוזבול פריער. אבער דער ראש האלט אז אף על פי אז שביעית אינה משמטת אלא לבסוף איז דער חוב טאקע ווערט נישט נשמט אבער איז דא א איסור צו מאנען דעם חוב און דאס הייבט זיך אן פון ראש השנה פון שביעית, מען קען נישט מאנען דעם חוב. דער ראש זאגט ווייל ס'איז דא צוויי פסוקים, דא א פסוק לא יגוש כי קרבה שמיטה, אז גלייך כי קרבה שמיטה, גלייך אז ס'קומט אריין שמיטה טאר מען שוין נישט מאנען, אבער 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 די שמיטה די שמיטה פון די חוב ווערט נשמט נאר בסוף שביעית, ווייל שטייט מקץ שבע שנים תעשה שמיטה שמט כל במה שבידו. און ממילא דער חוב ווערט נשמט סוף שביעית, אבער דער איסור צו מאנען איז פון תחילת שביעית, ממילא דארף מען מאכן א פרוזבול תחילת שביעית כדי אז מען זאל קענען מאנען. ממילא ווי דער דין לויטן ראש, אויב איינער האט נישט געמאכט א פרוזבול תחילת שביעית, ווי דער דין האט נישט געמאכט א פרוזבול תחילת שביעית, באלד וועלן מיר מסביר זיין די סברא, אבער פריער די הלכה, שטייט קלאר אין ראש. אז מען קען נישט מאכן א פרוזבול שמיטה, שמיטה קען מען נישט מאכן א פרוזבול, ווייל עס איז שוין חל געווארן, ס'איז מ'טאר שוין נישט מאנען, קען מען נישט מאכן א פרוזבול, נאר דאס וואס דא שטייט קלאר אין ראש, אז מען קען נישט מאכן, ס'איז דא די מחלוקת די ראש און רמב ם איז אויך תלוי אין א גירסא אין די תוספתא, אין תוספתא שטייט אז מען מאכט א פרוזבול. ווי ערב ראש השנה פון שביעית, ס'איז אן אנדערע גירסא איז, דער רמבן זאגט אז די ריכטיגע גירסא ערב ראש השנה של מוצאי שביעית. מילא לויטן ראש שטייט קלאר אין ראש אז מען קען נישט מאכן א פרוזבול שמיטה, ממילא דאס וואס דער אלטער רבי זאגט דא אם לא עשה פרוזבול בסוף שישית יעשה בשביעית, די כוונה פונעם אלטער רבי'ן איז אז דעם ראש האט ער שוין נישט יוצא געווען, און בדיעבד זיך פארלאזן אויפן רמבם. וואס מיינט ער יעשה בשביעית? אויב ער וויל קען ער מאכן שמיטה, אבער אויב ער, עס הייסט אויב ער האט נישט קיין פלאן צו בארגן געלט, יעצט האלט ער למשל חודש תשרי, ער האט נישט קיין פלאן צו בארגן געלט, נו, צו בארגן ווייטער, א פרוזבול איז דאך דארף דאך העלפט דאך נאר אויף די חובות וואס איז שוין געווען, נישט אויף וואס ס'וועט זיין, דער אלטער רבי'ס כוונה איז. אז יעשה בשביעית מאכן יעצט זיך פארלאזן אויפן רמב ם, אויף וואס העלפט דאס נאר אויפן עבר? עד ראש השנה של מוצאי שביעית האט ער צייט, דאס איז אלץ אבער עד ראש השנה, אבער נישט די פשט אז ער האט נישט געמאכט ערב ראש השנה קען ער נאך יוצא זיין דעם ראש, אוודאי געוויס קען ער נישט יוצא זיין דעם ראש. ס'איז דא טאקע א שאלה, און מ'וועט שוין מסביר זיין דעם טעם. ס'איז דא א ווי די לויטן ראש אז שמיטה מאכט מען נישט קיין פרוזבול, פרוזבול העלפט דאך נאר אויפן עבר, ווי די חובות וואס א מענטש האט געבארגט שמיטה אליין, שמיטה אליין האט געבארגט חובות, דער פרוזבול פון ערב שביעית העלפט דאך נישט. ווי לויטן ראש. איז דא אין דעם א מחלוקת דער ב"ח מיטן קרבן נתנאל. דער ב"ח האלט אז דא וועט דער ראש מודה זיין אז ס'העלפט א פרוזבול שמיטה אויכעט. אזוי האלט דער ב"ח. קרבן נתנאל זאגט ניין, לויטן ראש איז נישטא קיין תקנה. לויטן ראש וועט נישט העלפן קיין פרוזבול. איי וואס זאל ער טון? ס'איז דא אנדערע עצות ס'זאל נישט נשמט מען זאל מאכן א תנאי, ס'איז דא געוויסע תנאים וואס העלפט, זאל מאכן א תנאי מיטן לוה אז דער לוה וועט נישט משעבד זיין, זאל ער קובע זיין די זמן פירעון אויף נאך שמיטה, ס'איז דא עצות. דער רבי זאגט, דא וואס שטייט דער רבי, דא אין א בריוו פון רבי'ן, ס'איז געדרוקט אין חלק י"ב, דאס איז מצויין דא אין די שולחן ערוך איז מצויין, דער רבי זאגט אז צריך עיון, ווי דער דין לויטן ראש טאקע חובות פון שביעית מאי תקנתו, דער רבי ברענגט נישט דארטן, איך ווייס נישט וואס איז געווען, שטייט נישט קיין דעיט אויפן בריוו, דער רבי ברענגט נישט די מקורים, די ב"ח, אבער די כוונה, דאס וואס. אין שולחן ערוך שטייט, מחבר שטייט אין שולחן ערוך אז מ'קען אז א חובות וואס האט געבארגט שביעית איז ביז מוצאי שביעית קען מען מאכן א פרוזבול אויף דעם. איז דא א שאלה צו די מחבר, מחבר גייט דאך מיט שיטת הרמב"ם, שאלה איז לשיטת הראש האלט עס אויכעט. איז זאגט דער רבי אז ס'איז צריך עיון וואס איז דיין לויטן ראש. על כל פנים דאס איז ברור אז לויטן ראש שמיטה מאכט מען נישט קיין פרוזבול, די איינציגע שאלה איז די חובות פון שמיטה אליין. נאר מען דארף לכאורה פארשטיין טעמא דמילתא, פארוואס העלפט נישט קיין פרוזבול שמיטה? לכאורה וואס דער פשט אין דאס וואס שמיטה טאר מען נישט מאנען? די חוב איז דאך דא, די חוב איז נישט נשמט געווארן, די ממונות איז דא, נאר וואס איז דא א איסור צו מאנען? איז דא א איסור דא? אויב די חוב איז דא, ס'איז דא א איסור, נו, איז זאל ער, די חוב איז דאך זיינער, ס'הייסט אז אן ניחא נאך שמיטה, נאך שמיטה קען מען נישט מאכן א פרוזבול, יענער קומט אים שוין נישט קיין געלט, שוין נישטא וואס צו איבערגעבן בית דין, שוין נישטא קיין חוב, אבער בשעת אז מען האלט נאך שמיטה, דער חוב איז דא, נאר וואס איז דא א איסור צו מאנען, איז אויף דעם איסור, ער מאנט נישט, ער האט איבערגעבן בית דין, בית דין זאל מאנען, ער האט דאך וואס צו איבערגעבן, ער איז דאך דער. ער קומט דאך אים געלט, ער האט דאך וואס צו איבערגעבן, האט ער איבערגעבן בית דין, און בית דין וועט מאנען אזוי ווי ער זאגט פריער דאך וואס דער ענין פון פרוזבול, שהבית דין נוגסין בשבילו, אליין טאר מען נישט מאנען, בית דין קען דאך מאנען, פארוואס קען מען טאקע נישט מאכן לויט דעם ראש א פרוזבול שמיטה, ס'הייסט איינער האט פארגעסן ערב שישי ערב שמיטה מאכן א פרוזבול. איז טאקע כל זמן ער וועט נישט מאכן א פרוזבול קען ער נישט מאנען, זאל ער מאכן יעצט א פרוזבול וועט גלייך קענען מאנען יוצא זיין אויך לויטן ראש. קען זיין דער פשט לויטן ראש אז מ'דארף דא פאנאנדערקלייבן אז דאס וואס וואס איז טאקע דער מהות פון דעם ענין אז מ'טאר נישט מאנען, דאס וואס מ'טאר נישט מאנען דער חוב שמיטה בפשטות איז דאס א איסור, ס'איז א דין פון איסורים, ס'איז א דין פון יורה דעה. ס'איז נישט קיין ממונ'דיגער דין, ס'איז א דין פון איסורים, מען טאר נישט מאנען. אבער ס'איז אבער ס'איז יש מקום לומר אפשר אז דער איסור צו מאנען איז ממונות. א חוב האט אין זיך צוויי זאכן, דא דער עצם חוב, דא דער זכות צו מאנען דעם חוב. אין די דין פון שמיטת כספים איז דא צוויי חלקים, דא דער עצם החוב ווערט נשמט נאך שמיטה. ראש השנה קומט ראש השנה פון מוצאי שביעית ווערט נשמט עצם החוב. אבער די זכות תביעה פון די חוב איז אויך א ממונ'דיגע זאך, די זכות צו מאנען די געלט דאס איז חל ערב ראש השנה של שביעית, קומט א ראש השנה פון שמיטה פארלירט ער דעם זכות ממון, ער האט א זכות צו מאנען די געלט, און דעם זכות פארלירט ער גלייך, ס'איז אויך א ממונ'דיגע זאך. מ'קען ברענגען לכאורה א ראיה אז דאס איז א ממונ'דיגע זאך. ווייל דאך די הלכה איז אז א מענטש קען מאכן א תנאי מיטן לוה אז דער לוה, איינער זאגט על מנת שלא תשמטני שביעית, מאכט א תנאי שביעית זאלסט נישט משמט זיין, און מתנה על מה שכתוב בתורה תנאו בטל. אבער ווי ער זאגט על מנת דער לוה זאל נישט משמט זיין, העלפט. דער אלטער רבי דערמאנט דאס דא בנוגע דאס וואס איז געווען א מנהג עכשיו לא נהגו בפרוזבול במדינות אלו, יש שנתנו טעם, דער ראש זאגט דעם טעם, ווייל וויבאלד אז מען האט זיך געפירט נישט מאכן א פרוזבול, איז דאס כאילו ווען מען האט געמאכט א תנאי אז דער לוה האט מסכים געווען נישט צו משמט זיין. פארוואס העלפט דער תנאי? ווייל ס'איז א תנאי שבממון. לכאורה, פארוואס דער תנאי אז דער לוה וועט נישט משמט זיין א תנאי שבממון? פונקט ווי לויטן ראש, שמיטה, די ממון עס איז דא, נאר ס'איז דא א איסור צו מאנען. די זעלבע זאך דא, וואס האט העלפט מען מאכט א תנאי אז ער וועט נישט משמט זיין, בסדר איז דער ממון ניט דא, אבער וואס איז מיטן איסור, איז דאך דא א איסור פון מנה, ווי העלפט דער תנאי שלא תש אז דער לוה זאל נישט משמט זיין, דער תנאי קען נאר העלפן אז די ממון זאל נישט נשמט ווערן, אבער ווי קען דער תנאי העלפן אויפן לא יגוש, איז דאך דא א איסור פון מנה. פונקט ווי שמיטה לויט דרוש אויכעט דא די ממונות איז דאך דא איסור פון מנה. איז וואלט מען געקענט אפשר זאגן אז ניין אז די גאנצע ענין איז ס'א א ממונות'דיגער דין. דער לא יגוש איז אויך ביסודו א ממונות'דיגער דין. וואס איז דער דין? איז דא א זכות תביעה אויף א חוב. דעם זכות תביעה פארלירט ס'איז דא צוויי שלבים אין שמיטת כספים. די ערשטע שלב, די ערשטע שלב, דער לוה פארלירט די זכות צו מאנען די געלט, ס'איז אויך א ממונ'דיגע זאך. די צווייטע שלב, ער פארלירט דעם עצם חוב אויכעט. מילא אויב מיר אזוי לערנען, איז פארשטאנדיג יעצט פארוואס קען מען נישט מאכן א פרוזבול שמיטה. לכאורה ווערט א שאלה, ער האט דאך די ממונות, פארוואס איז דא א איסור צו מאנען? יא, איך מאן נישט, בית דין וועט מאנען. איך גיב איבער בית דין, איך שיק בית דין זאל מאנען. די תירוץ איז. בית דין קען נאר מאנען כל מה דו קענסט מאנען, ווי ער דא וואס ער האט קען ער איבערגעבן בית דין, אויב ער האט פארלוירן די זכות, אויב ס'איז דא דא א ממונ'דיגער דין, ער האט פארלוירן די זכות צו מאנען די געלט, און וואס זאל ער איבערגעבן בית דין, ער האט נישט קיין זכות מאנען די געלט קען ער נישט איבערגעבן בית דין, מילא קען מען נישט מאכן קיין פרוזבול שמיטה, דערפאר מוז מען מאכן די פרוזבול ערב שמיטה, דאמאלטס האט ער נאך א זכות, גיט ער איבער בית דין די זכות, דאמאלטס בית דין מאנט, אבער בשעת ער האט פארלוירן זיין זכות ממון, איז האט ער נישט וואס צו געבן בית דין, מילא דערפאר קען מען נישט מאנען. מילא, קודם, אוודאי למעשה איז ברור אז ס'איז אזוי, אז שמיטה קען מען נישט מאכן א פרוזבול לויטן רא"ש, נאר דא וואס דער אלטער רבי זאגט דא, לא עשה פרוזבול בסוף שישית יעשה בשביעית, די כוונה איז צו יוצא זיין בדיעבד צו יוצא זיין לויטן רמב"ם, און דאס זאל זיך יעשה בשביעית, ווייל מעיקר הדין מוז דאך נישט מאכן א פרוזבול ערב ראש השנה, מיר פירן זיך אז מען מאכט די פרוזבול ערב ראש השנה ווייל מען וויל דאך די פרוזבול זאל דעקן אלע חובות, דזשאסט אין קעיס ער וועט בארגן נאך געלט נאכן פרוזבול מאכט מען ממש ערב ראש השנה, אבער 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 מעיקר הדין ווען מען מאכט דעם פרוזבול ארבעט עס, וואס זאגט ער יעשה בשביעית שמיטה קען מען אויכעט מאכן א פרוזבול, דאס איז לכאורה די כוונה. א גוטן מועד.